Lai Siangtho sungah numei le ui a tehkakna bang sungah om hiam? Dotna lian pen tua hi in ah, ahi zongin hih numei le ui bang hangin a kitehkak sese a, ahih kei leh Gentile te le ui bang hangin a kitehkak sese hiam cih tawm khat, i thei le hang Lai Siangtho i telna ong nuam tuam kitel zaw mahmah ahih manin hih tawh kisai tawm khat gen beh ding hi hang. A Lai Siangtho mun lian ahih leh a diakdiakin ah Mate lian 15 a neu 21 pan 28na ah, Topa Jesu leitungah ong vak lai-in ah a tamzaw bel tua Galilee kim teng hi a, ahi zongin ah, Jerusalem ah zong paisuk zel le a sihna bang Jerusalem hi in tua kikal teng hi in ah, ahi zong tua leitung ong vak lai-in, a saklam hi, Galilee i a saklam, Gentile te omna lam ciang, tua ciangin ah nisuahna lam Galilee i a hua lam gal vok, kihawi mahmahna Gentile te i omna lam khawngah zong pha a, tua khit ciangin ah nitumna lamah, Sidon, Tyre, tua gam suksuk khawng zong pha hi. In hih Mate lian 15 a neu 21 pan i et teh, Sidon le Tyre a phak hun laitaka, thupiangte laka khat ong gen ahi hi. Tua tengah bangci hiam cih leh, tua ciangin tua mun panin Jesu paikhia in Tyre le Sidon gam a pai hi. En un, tua gam pana hong pai Kanaan numei khat in, David tapa Topa aw, kei hong hehpih in, ka tanu dawi lut in nasia takin bawlsiatna a thuak hi, ci-in a kiko hi. Ahi hangin Jesu in kam khat beek a dawng kei hi. A nungzuite zong hong pai-in, eite nungah hih numeinu in hong kiko niloh ahih manin hawlkhia in, ci-in a kun uh hi. Ahi hangin amah in, tuu banga a mangthang Israel minamte kiang lo ngalah kei hong kisawl lo hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin tua nu hong pai-in, Topa aw, hong huh in, ci-in a bia hi. Jesu in, tate an nek lai lakhia in uite piak ding kilawm lo hi, ci-in a dawng hi. Tua nu in, himah hi, Topa aw, ahi zongin uite in a pu sabuai pana a nengkete ne kha sam uh hi lo ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, numei aw, na upna a lian hi, na lunggulhna bangin nang tungah piang ta hen, a ci hi. Tua hun lian mahin a tanu a dam pah hi, ci hi. Hih teng i et teh Topa Jesu in a mangthang Israel-te kiang lo ngal kei hong kisawl lo hi, ci hi napi, a paina, a omna mun pen Gentile-te gam sung hi se hi. A tua Gentile-te gam sunga a mangthang Israel-te a va zong ahih leh zong bel thu khat ci ni. Ahi zongin tua dana a painate ah, Gentile-te mahmah a dinga na hoih, na pha, thupha bawl ahihna kimu thei hi. Galilee i nisuahna lam gamah zong a pai lai-in dawi hawlkhia a, Gentile-te a dingin a phattuamna piangsak in Israel-te tua tengah, Israel-te tawh a kimuhna zong Lai Siangtho bangin hong gen lo hi. Tua hi in hih tengah Topa Jesu in a limlimin Israel-te a dingah kisawl ahih masakna hong gen a, ahi zongin tua khit teh Gentile-te zong ban veve, pha veve ahihna hong gen hi. Tua munah, ui ci-in Gentile-te pen ui tawh hong genteh a na hi hi. Numei le ui, numeite khempeuh ui tawh hong genteh hi lo a, ui tawh hong gentehna mun a thuak lian a hong piankhiatna bel Kanaan nupinu nu tungtawn pan hi napi, a huamin a genna ahih leh Gentile-te le ui hong tehkak ahi hi. In Topa Jesu hun lai-in Israel-te in Gentile-te le ui hong tehkak mah ahi hi. Nin cihna hi in Gentile-te zong, a nina hong koih uh ahih manin, a nina a kikoih ui tawh hong tehkak uh ahi hi. In bangzah cianga ui dana hong mu ahih kei leh ui tawh hong tehkak uh, bangzah ciang nin hong sa uh hiam cih leh, tua hun laitaka Judah-te in Gentile-te tawh kikhawl ding, kilawmta ding, kina neikhawm ding, nekhawm dawnkhawm ding cih bang peuhmah a om thei ngiat lo hi a, zong hi thei leh a kisawh kha nuam lo hi. Judah khat, a siang khat ci mai ni, Judah a siang khat pen Gentile khat tawh va kisawhkha hileh tua Judah pa in, ei, nin kha mawk hi ngei ci-a a kisil ta ngial hi. Tua hi inah Gentile te tawh a kisukkhak uh teh nin a kisa uh hi. A tua bang kim lai pen Topa Jesu that nuam lua uh hi dih ven. Topa Jesu a mat uh teh Pilat mangpa kiang hong paipih inah Pilat i inn huang sungah lut uh hi ci. A diakdiakin Israel te tua dana, a diakdiakin tua siampite maw, Topa Jesu a man diakte, siampite, Pharisee te, Gentile te huang sungah a lut het lo kim lai. Jesu a thah nop luat ziakun Gentile te huangah hong lut uh hi. Tua khit teh, a ni dan en lehang zong tua Paisan pawi ni teng ci mai ni. Paisan pawi kal sung teng hi inah, siangthona a ultonsak mahmah laitak uh ahih manin, a nidang ni mawkmawkte ah zong Gentile te huangah a lut lote pen, ni thupi mahmah ahi tua Paisan pawi ni hong kipan ding hi ta. Tua ni inah, Pilat i huang sungah, Gentile te i huang sungah hong lut uh hi. Topa Jesu a thah nop luat man uh, a mawh paih nop luat man uh ahi hi. Tua hi in, Gentile te, tua dan inah Israel te inah a nita a nin, koih bek tham lo uh in kisukha nuam lo, kisukkhak ding cih thadah a huang sung nangawn vuah a lutsak nuam lo uh hi a, cikmah hun inah pumkhat suak ding cih pen a ngaihsut theih loh uh ahi hi. A zenzen in Gentile te inah, Judah te i Pasian, Yahweh Pasian, a nungta Pasian a biak nop vua leh Judah te dana om ding uh, Judah te zuih teng zui ding uh, Judah te tan teng tang ding uh, Judah dana om ding uh, tui kiphum ding uh, vun kiat ding uh, ci a kipan tua bangah a hih ding uh ahi hi. Tua bangah a hih uh teh, a biakinnpi bang mah kikhop uh teh, a sungah tangkha tuan uh hi lo lai maw. A biakinn a nunglam pekpek ah, a huangpi sung bel ah lut kha sam uh ahi hang, a huangpi sung i a nunglam ah tua tengah Gentile te a dinga mun khat a seh ngiat uh hi a, tua teng ciang bek a paisak uh hi lai hi. Tua zah taka a kih uh hi a, ahi zongin ah, Topa Jesu hong sih khit a kipan, hih kikhenna om nawn lo. Khazih sungah numei pasal om nawn lo. Judah, Gentile cih bang om nawn lo. To sila cih bang om nawn lo. I vekin ah Jesu sungah pumkhat hi hang ci hi. Tua pen thuciam lui sunga mi siangthote i ngaihsut theih loh le a tel het loh hi a, kamsangte in ah genkhol zeuhzeuh hi napi, a thei taktak uh hiam zong thei khang, a gen in bel genkhol tham uh. Ahi zongin thuciam thak ah bel hong tangtung in, pawlpi sungah, kideidanna om nawn lo ci hi. Tua hi in, Pasian in ah kideidanna omsak lo ahih manin ah en zong i omsak het loh ding thupi a, minam vai ahi zongin, tua ciangin ah beh le phung vai ahi zongin, sisan vai ahi zongin, i mel i puam tawh ahi zongin, neih le lam vai tawh, pilna siamna vai tawh cih bang ahi zong pawlpi sungah kideidanna peuhmah om lo a, pumkhat i hih ngiat ding Pasian deihna hi tawntung hi. Kuamah neu et tuan zen ding om lo hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.